it a secret now, please? Let's it be happy and sweet, please. And all the parting to peace, the parting to peace. Veselite Graškovci. Avanturata na Brašnarko. Nad samokot na Loško se spuštaše noćta. Kako i obično, Loško pobara supa, kolačinja i puding za večerat. Kako je sekoga špiratot mu serviraše samo pregoren tost, edinstveno to što znaješe da go podgotvi za jadenje. Niz prozorecot Loško go zabeleža Brašnarko kako veselo se vratio od furnata. To je beše mnogo dobar furnađija, no postojano se gubeše, pa si te Graškovci ima postaveno patokazi za da može da se snajde. Pregladneti od Loško smisli jedan itar plan. Ta noć toj gi smeni patokazite. Slednata večer Brašnarko, kako i obično, gi sledeše patokazite. Beše mnogo iznenaden koga je zdogledal Leata na Morkovite, na patot kon samokot na Loško. Morkovite naluteno go gleda, ne saka da završat vo negovata pita od Morkovi. Ova ne miliči na furnata, si pomisli Brašnarko. Pojetri od Loško imaše staveno natpis Furna. Duri togaš Brašnarko shvati kada je došao. Aha, natrapnik. Vidjeti go prekršiš zakon, otke bideš kaznet. Do kraja od na život otke gotviš vo kujnata na samokot, a ako ne mi se dopage kako gotviš, ke te frlam vo zandana. Vo zandana! Se razbira, utri od Brašnarko mu poveruva i vednaš počna da je podgotvuva večerata. Trpezata beše podgotvena za večera. Prvo to jadanje beše supa od koprivi. No, od koprivi što bockat. Potom naredbea kamenite kolačenja napraveni od istinski kamenja. A potom pudingot. Se nadevam deka barem pudingot ke bide vkusen lik na Loško. To je puding so šlag, se izraduva Loško. Mnogo ubavo izgleda. To je moj omiljen desert. Brašnarko stavil sem po pudingot. Loško se razbesni i go isfrli Brašnarko nadvor. Taka, Brašnarko prodolži da peče vkusno lepče za žitelite na Graškograd. Down at the bottom of the garden, among the birds and the bees, a little lot of little people, they call the Partington peas. There's creepy black-eyed bee and dovey, keep it a secret now, please.